Mga tugang, ano, taigwa kita ni Rural Congressman na ginigibong po niya. Pakalihis ni 40 taon. Actualmente, 40th anniversary ng 2007 kay First Rural Congress. Naisipan ng tugang kan mga obispo kan Pilipinas, kan CDCP. Nagibungol ang ikalawang Rural Congress sa ibang na katuyuhan. Enot sa tapos, sabi ng mga obispo, munyan sa ikalawang Rural Congress, kaibuhan na ang mga tao na ang mga tarang. Bako lang na dadan, bako lang na may mapasiring sa mga barangay, mapasiring sa baryo, tangaling mag-usisa, hilingon ang sa indang nabungtakan kundi na konsultahon mismo ang mga tao sa barangay, urog ng gayon ang mga parakoma. Sinanaman kaya ang magtarang, sinanaman kaya ang magplano, sinanaman kaya ang magdesisyon, sinanaman ang dapat na bako lang napukonsultahan kundi sinda ang manginginutan sa ano man ang mga programa, sa ano man ang mga aksyon ang maisipan